Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 9 de Love Sea. Estamos otra vez en la sección nocturna porque al parecer esa feria aún no va a acabar, no sé cuánto dure, pero me tiene un poquito cansada, la verdad. A ver, el episodio pasado nos quedamos en que Tom Rak pues fue amenazado por su padre y al parecer eso va a conllevar a que en este episodio haga cosas que no quiere hacer. Probablemente va a querer distanciar a Mood. Ahora si es que lo va a lograr o no, no sabemos, pero de que se nos viene un episodio fuerte, se nos viene, chicos. Vamos a comenzar de una vez. Antes de empezar, no olviden apoyar el canal con un like, una suscripción o un super gracias. De verdad que con cualquiera de esos me ayudan muchísimo. Ahora sí, sin nada más que decir, comencemos con el video. Camino en el camino elegido. ได้ไหม ไม่เหี่ยว แล้วอยากไว้ไหนก่อนกลับบ้านหรือเปล่า Oh, mi chiquita no está de Sí, sí, ánimos. nada, yo todo sé. Sigue triste. ถ้าคิดมากเนี่ยทำไมไม่บอกแบบนี้คุณต้องรักล่ะ น้องพูดบอกแล้วเหรอ ยังนายรักษาสัญญาอยู่แล้ว มีนาไม่เคยโกหกมามิเลยนะ มีนาแค่พูดไม่หมดอะเมื่อวานมามิ Solo ถาม le ว่า ocultó la verdad. มีนาก็บอกว่ามีนาปวดหัว มีนาทำถูกใช่ไหมนะหมด Ay, cosita. แล้ววันมีนาไม่อยากบอกคุณขันคุณต้องรักล่ะ ตอนที่มีนาบอก มีนาคิดว่ามันจะทำให้นารักระวังตัวยิ่งขึ้น มีนาไม่คิดว่าคนตาจะจงใจทำแบบนั้นกับมีนา มีนาก็เลยคิดว่าครั้งนี้เราไม่ควรบอก Es mucha carga para ti solita. คุณมีนาปวดหัว Lo bueno es que al menos lo puede compartir con แล้ว ทำ Mahasamut. แบบไหนสบายใจกว่ากันล่ะ Pero a la vez es lindo que Claro. como que respete su ทำ tiempo. แบบไหนสบายใจกว่ากันล่ะ ก็บอกนารัก งั้นก็บอก แต่ว่า มีนายคิดว่านายรักอยากเห็นแล้วคิดมากไหม ไม่ Y haciéndole ese tipo de preguntas poco a poco la persuade para que ella misma tome la decisión correcta. ถ้าแกเห็นแล้วมีความสุข Va a ser un gran padre, mi hombre, cuando tenga sus hijitos. ถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นต้นเหตุทำให้เราต้องคิดมาก คิดว่าเขาจะโทษตัวเองไหม ไม่เหลือ Tan bella, Dios. ถ้านายรักเสียใจ Tiene un ángel tan bonito. แค่มีนายอยู่ข้างๆนารักก็โอ้จนลืมเรื่องเครียดแล้ว แต่ถ้ามีนาทำไม่ได้มีนาทำไม่เอง น้ำหมดจะฉวยโอกาสใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่า ใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบ เอาไงตัดสินใจได้ยัง Se refiere a มีนา ganarse จะบอก puntos นารั con ก ella. แล้วก็แบบนี้มีนาไม่สนใจว่าคุณตาจะคิดยังไง เรามีหลายหัว เราไม่ต้องกลัวแพ้ยังไงนะหมด Claro que sí. ใช่ Ah, เราไปบ้านนารักกันดีกว่า esta muchachita tiene un gran futuro en la actuación, Dios mío. นานั่งแท็ก Si ซี่ es así de carismática ahora, คุณ imaginen ต้อง un รักเอาไป futuro. สำนักพิมพ์ ¿Qué dijo? คุณต้องรักเอาไปสำนักพิมพ์ Ella quería ir en auto. O sea, en el auto personal. ต้องไปรอรถหน้าถนนใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว Pues sí. ใครใช้โรงเรียนเอกชนแพงอยู่ที่ยุคขนาดนี้ล่ะ งั้น let's go มีนายอยากสารภาพผิดแล้ว Let's go. เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวล้ม Ay, la quiero mucho. Parecen dos hermanitos. Me los como. Como la mira. อ้าวแล้วหมดนวีโทรมาพอดีเลยเดี๋ยวมีนาโทรกลับดีกว่า อืม Ay, no, aquí es cuando pasa lo de... ไม่ได้ แล้วหมด Uy. No enfrente de la niña. No con la niña. Ay, Dios mío.
ดพวกนี้คือใครอ่ะ คณะบอกให้วิ่ง วิ่งเลยนะ จะมาดูยังไงเขาไม่รู้ ผมว่าเราไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับ มันไม่มี แต่กูอยากจะมีนี่นะ ¿Cómo pueden? ¿Cómo pueden no tener consideración con el hecho de que una niña esté presente? Por Dios. Bueno, no sé qué clase de consideración si quieres, pero de parte del pinche padre ese cuando no le importó traumar a su hijo, a su propio hijo. Ah, ya me explicaron un poco sobre lo del tío doctor, pero voy a esperar a ver si en este capítulo dicen algo sobre eso. Si no, a los que no saben, les digo al final, ¿vale? วิ่งไป Au. Oh, au. Au. เฮ้ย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  Oh my god. Miren a mi hombre arrasando con dos a la vez. Eso, mi amor. ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Sacó un cuchillo. Pinche hijo de tu madre. Pero ni así vas a อยา poder. กเล่นกูนับใช่ไหมได้ดิมึงกลับมาบอกนางด้วยนะว่าถ้าอยากฆ่ากูอะให้มาเลยดิ Arrasó. Mi hombre arrasó. ขอบคุณที่มาส่งนะ Ok, supongo que todo eso pasó antes del encuentro de la última escena del episodio pasado, ¿verdad? Ahora, lo fuerte que es mi mood, por favor, pudo con dos hombres a la vez y uno de ellos estaba armado. No, dos de ellos, porque la primera arma era un palo de madera y el otro era un cuchillo. O sea, ni así. Ni así, malditas cucarachas. Para la próxima entrenen mejor. รถมีอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่ขอบคุณที่มาส่งนะ พี่ตั้งหากที่ต้องขอบคุณไว้วันหน้า มาถ่ายอีกสักเทปสิ เลี้ยงข้าวปะล่ะ Es su coprotagonista. ได้จะกินได้สักเท่าไหร่กันเชียว ว่าแต่เราอ่ะจะไปหาหลานต่อใช่ไหม ใช่แล้วพี่นานๆที่มาถ่ายแถวนี้ก็เลยกะจะไปหาร้านซะหน่อย Ella iba a ir a buscar a Mina, pero Simut fue por ella. แต่ไม่รับสายเลยอ่ะ Quizá ella la lleva a su casa. Ay, cosita. นี่นะ ที่ไหน Entonces por eso ella estaba en la casa. Dios mío, ni hablarse. Ay, mi cosita hermosa. โดนดักซ้อนไม่มีนึกไม่ออกเหรอ Y el de lo más chill. O sea, la pobre muchacha toda asustada y él. Ay, de chill, acabo de golpear a dos matones que planeaban darme una paliza. ใช่เวลามันตลกไหมเนี่ย Este güey. ว่าจะรอดได้ Pero al menos eso le da algo de tranquilidad a la niña, ¿saben? ใช่ มอง Cosita. เห็นอยู่ Mi amor. น้ำหมดอะไรใหญ่แล้วน้ำหมดอย่าตายนะ No, แค่นี้เองเอ็งใจนะไปแล้วหรอก Dios mío, lo excelente actriz que es, basta. แค่นี้เองเอ็งใจนะไปแล้วหรอก No. เฮ้ยพี่บอลเล่า Su celular. No paraban, ¿eh?
แล้วจะบอกไอ้รักยังไง สภาพนี้คงต้องบอกความจริงแหละโกหกไปก็รู้ ก็ดีแล้วแต่ไอ้รักจะสติแตก Pues sí, pero a veces ไอ้รักมึงใจเย็นก่อน es mejor enfrentar กูเจอพ่อ las พ่อจะฆ่าหมา cosas, ทั้งหมด เดี๋ยวมึงใจเย็นก่อนมึงฟังกูก่อน เขาจะฆ่าเหมือนที่ฆ่าหมออ่ะ enfrentar el จะทำ trauma. ยังไงอ่ะ มึงเดี๋ยวก่อน มึงก็บอกเขาสิมาทั้งหมดถึงไหนตรงนี้ครับ นั่นแหละที่กูจะบอกมึง ก็ไม่เป็นไร Y se derrumbó literalmente. ไอ้รักเป็นไงบ้าง Ya se hizo de noche. สงบไปแล้วครับ I am sure คุณไม่รับเป็นแบบนี้บ่อยแล้วครับ เปล่าพี่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกมึงเคยเล่าอยู่ว่าเคยสติแตกแต่นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองของมัน Es que Mot se ha convertido en una persona tan importante para él y el pensar que estuvo a punto de perderlo por su padre nuevamente, o sea, es por esa, claro. Entonces a la primera persona a la que se refieren es al doctor, no, ¿cómo era? El tío doctor. คนที่พี่พูดถึงหรือเปล่าเอาหมอ Supongo que él también era muy importante para él. Y creo que aquí nos van a decir la historia. ไอ้รักเคยพูดถึงไหม ไม่เคยครับ ผมเพิ่งได้ยินในครั้งแรก คือว่าเรื่องอาหมออ่ะ Supongo que Mook se enteró de todo. Y ellas tienen un asunto pendiente, pero probablemente no sea el momento ทำไมสภาพเป็นแบบนี้อ่ะ de hablar de eso. แค่นี้ไม่ตายแล้วคุณ Ah, ok, no, no, aún no sabe nada. Claro, no hay nadie que lo puede haber dicho, ¿verdad? พี่รับบาดเจ็บด้วยหรือเปล่า นี่พี่รับโทรมาหามุกอะแต่มุกไม่ได้รับสาย แล้วพอมุกโทรกลับไปก็ไม่ติด นี่พี่รักอยู่ไหนเนี่ย Ah, por eso llegó หลั preocupada. งไม่กังวลเพื่อนรักปลอดภัยดี คุณต้องรัก ¡Mi vida! Bajo a revisar si estaba bien. กันร้ายแล้วครับ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันก็แค่ ¡Ay, cosita! ผมไปนอนเพื่อนคุณต้องรักก่อนนะครับ ฝากปิดประตูบ้านด้วย โอเค ไปครับ Lo asustado que está, me duele. Tenemos que hablar. O quizá aún no están listas. มุกจะไม่ถามพี่หรอว่าเกิดอะไรขึ้น Ok. นี่มุกยังโกรธพี่หรอ Creo que más que con ella, o sea, más que con Vi, es con ella misma. ไม่ค่ะ
มุกไม่ถาม เดี๋ยวพรุ่งนี้มุกค่อยฟังจากมหาสมุทรอีกทีก็ได้ No se refiere. แต่ว่าวันนี้พี่มีต้องกลับแล้วนะคะพรุ่งนี้มีถ่ายละครตั้งแต่เช้านี่ดึกแล้วนะกลับเถอะเดี๋ยวนะมุกล่ะมุกก็ค้างที่นี่ไงเผื่อพี่รักต้องการอะไร แต่ว่าวันนี้พี่มีกลับได้แล้วนะคะ เดี๋ยวทางนี้พี่เหลืองจัดการเองนะคะเดี๋ยวฉันปล่อยเอง Ay, Dios mío, estas muchachas. กลับดีๆนะยูรี Mook para nada quiere tocar ese tema. Pensó que le estaba hablando de la situación de Rack. Probablemente piensa que para Vi, o sea, probablemente piensa que Vi no tendría por qué querer hablar de ello porque piensa que para Vi solo fue un ensayo, ¿verdad? Y que la que no debió haberse dejado guiar por sus sentimientos fue ella misma. Pero pues no, güey. Está viendo las cosas totalmente mal. เจ็บมากไหมไม่เจ็บครับ จริงนะ ผมเลยบอกคุณทำไม ผมไม่เจ็บครับเดี๋ยววีบอกว่านายโดนมีดกรีดอะแล้วผมก็บอกคุณว่า ผมไม่เจ็บครับ แค่นี้เองคุณ โดนอ้วนบาดเจ็บกว่านี้อีก เป็นเพราะฉันอะพวกถึงทำร้ายนาย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะคุณเพราะพ่อคุณไอ้ว่านั่นไม่ใช่ Es él y solo él. No tienes por qué tomar la responsabilidad. No, güey, después de este diálogo y después de que Mood esté viendo lo afectado que está y cuán preocupado está por él ขอโทษ y cómo se siente culpable acerca de lo que pasó. ขอโทษจริงๆนะ No creo que lo vaya a dejar solo aunque le diga todo lo que le diga. Ay, mi amor. Obviamente le da coraje toda la situación. Y a quien no, hasta yo quiero... Ese hombre me genera violencia. ผมต้องรู้ให้ได้ ว่าใครทำให้คุณเป็นแบบนี้ ¿Quién te hizo tanto daño? Bueno, la pregunta no es quién. Porque ya sabe quién, más bien cómo. Aunque también tiene una idea de cómo, pero ไม่นา supongo que quiere saber más a fondo. คุณขวัญ Ella es su mamá. พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม เรื่องรัก El día anterior tenía menos golpes, o me parece. Ok, no, error mío. Sí son los mismos golpes. แล้วก็ครับ Bueno, justo él quería saber más, así que supongo que es conveniente para ambos. Y supongo que Mina ya le contó a su mamá todo lo que pasó. พี่รัก เป็นไงบ้างคะ มุกมหาสมุทรอะ ลงไปข้างล่างค่ะ Siempre pendiente de él. เฮ้ย พี่รักอย่าเพิ่งรีบรู้ Piensa que en cualquier momento le podrían hacer algo. พี่รักมีอะไรไหมคะ เดี๋ยวมุกลงไปตามให้ นั่นหนูมุกลงไปตามให้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง พี่โอเค ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่พี่รักไม่เป็นไรก็ดีแล้ว มุกช่วยอะไรพี่หน่อยสิ
ได้เลย พี่รักอยากได้อะไร มุกจัดการให้ พี่หิวข้าว ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวมุกลงไปทำให้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรีบนะ Como que no te apresures. พี่ขอกับข้าวหลายๆอย่าง ค่ะ ¿La quiere sacar de su habitación พี่ simplemente? หิวมากอะ ¿O แล้วก่อนนะ quiere que haya alguien que acompañemos? No, creo que es que quiere estar sola. ¿Qué planeas, hijo mío? ¿Se va a escapar? Ah, ok, fue a su estudio. La caja fuerte. Le va a ofrecer más dinero para que lo deje en paz. No sé si sea exactamente eso, pero de que se va a comunicar con él, se va a comunicar con él. Sal y encuéntrate conmigo, hijo. Justo quiero saber cómo... Debe ser solo. Solo quiero saber cómo decidieron estar juntos. Lo cito. Ya, por favor, mándenlo a la cárcel. Por abuso infantil y marital también. Esta vez se armó de valor y no apagó el celular. Todo por mood, ¿verdad? Es lo que le dio la fuerza necesaria para ขอบคุณนะครับ ที่เล่าให้ no ผมฟัง hacerlo. พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณ พี่ไม่เคยช่วยรักได้เลย แต่พี่ก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีคนทำได้ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ สวัสดีจ้ะมีอะไรกันหรือเปล่าคะ คุณต้องรักล่ะ อ๋อ Aún no le han พี่ contado บ nada. อกว่าหิวอ่ะมุกก็เลยจะลงมาทำอะไรให้กิน เดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวมีนาช่วยนะน้ำมุด ไปสิ Ay, ทำอะไรเป็นบ้าง ไข่เจียว ไข่เจียว ay, van a ser una muy bonita familia en el futuro. ได้ไหมปึ๊บ Miren, hasta sabe abrir un huevo. Creo que a su edad yo no, ni eso, ni hervir agua sabía. ลองสุดท้ายละ เอาค่ะ Te คุณ escapó. ต้องรักครับ ¿Y por dónde Ajá, salió ajá. si la puerta? La puerta está en el primer piso, justo al frente de la cocina. No, o sea, la escalera está al frente de la cocina. นี่ไหนของเขา ¿Tiene alguna otra manera de haber Ajá. salido?คุณต้องรักคุณต้องรัก Uy, ya se dio cuenta que no está. คุณต้องรัก
นอนหลับไม่ได้อยู่ข้างบน เฮ้ยเราพี่รักหายไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ ผมยิ้มไม่อยู่นะ Oh my god หลับเถอะวะไม่เลย พ่อ ต้องเป็นฝีมือพ่อแน่ มือแม่เขาอยู่ไหน ๆไม่ฉันไม่อยากรู้ว่าพ่อทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครฉันไม่อยากรู้ Oh my god ella también está bastante afectada รู้ ใครก็ได้ ไม่ฉันไม่รู้ คุณขวัญคุณต้องตั้งสติมันต้องมีสักทางสิที่มีคนติดต่อพ่อคุณได้ คุณนึกไม่ออก แม่ ติดต่อเลยครับเดี๋ยวนี้ porque su mamá sabría บ้านพ่อหายากไหม จริงๆแล้วนะ พ่อนึกว่ารักจะใช้เวลานานกว่านี้นะ กว่าจะมาหาพ่อเนี่ย ay cómo aprovecharía bien esas escaleras yo de verdad un empujoncito nada más es todo lo que necesito mi vida. De alguna manera su motivo que es Mood le está dando la fuerza necesaria para finalmente enfrentar su trauma, ¿saben? พ่อต้องการอะไร ดูเหมือนว่าคำเนี้ยจะกลายเป็นคำทักทายของลูกไปแล้วนะ ¿Por qué será? นั่งก่อนสิ ผมไม่ นั่งลง ครับ ¿Cómo se atreve? ว่าง่ายๆแบบเนี้ยลูกค่อยน่ารักหน่อย ¡Cierra el perro hocico! มาเข้าเรื่องกันดีกว่า พ่ออยากรู้ว่าลูกกับมหาสมุทรอะตกลงอะไรกันเอาไว้ พ่ออย่ายุ่งกับเขานะ พ่อถามว่าตกลงอะไรกัน ¿Quién se cree que es para dar? Necesito que alguien lo ponga en su sitio. Por favor. Con un par de golpes. No, un par no, muchos ให้ más. เขียนเป็นสัญญากันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอฮะ ¿Le llevó el contrato que ผมบอก hicieron พ่อทุกอย่าง ambos? แล้วอะพ่ออย่ายุ่งกับเขาอีกนะ แล้วทำไมพ่อต้องทำแบบนั้นด้วย Mi vida no, no, ผมจะยอม no ทำทุกอย่าง hagas eso. แต่พ่ออย่ายุ่งกับมหาสมุทรอีกเลยนะ ผมขอร้อง Chiquito. ทุกอย่างเหรอ ผมจะท ต่อให้ต้อง Quiero ไล่มัน cometer อ un อกจาก crimen de บ้าน odio. ¿Qué ครั dijo? บ ต้องไล่มันออกจากบ้าน Estoy นั้น dispuesto a นะ echarlo. รักคงไม่ลือกับพ่อเหมือนตอนเด็กๆใช่ไหม พ่อเคยบอกไว้ว่าไง รักแค่ต้องทำตามที่พ่อบอกและทุกอย่างจะดีเอง Dios. La manera en que este maldito sabe el peso de cada palabra suya. El peso que cada palabra suya tiene en él. รักแค่ต้องทำตามที่พ่อบอก
และทุกอย่างจะดีเอง หลังจากที่แม่ไล่พ่อออกจากบ้าน รักก็ต้องไปปรึกษากับจิตแพทย์เด็กค่ะหมอเป็นคนดูแลรักในตอนนั้น Entonces ese es el doctor. รักก็ต้องไปปรึกษากับจิตแพทย์เด็กค่ะหมอเป็นคนดูแลรักในตอนนั้นเป็นทุกอย่างของรัก แต่ตอนที่หมอเกิดอุบัติเหตุพ่อสวมรอยว่าตัวเองเป็นคนฆ่าหมอทำให้รักเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามที่รักจะต้องถูกพ่อจัดการพ่อเล่นกับจิตใจของพวกเราอะ Oh my god. แล้วครั้งนี้เขาก็ทำให้เชื่อว่าเป็นคุณ Era solo un niño maldito, hijo de... Lo bueno es que él ya sabe la dirección. ลาแล้วเหรอ คุณต้องรักอยู่ไหนลูกผมอยู่ไหนอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ Acábalo, por favor. เฮ้ย Necesito que alguien le dé lo que ผมแจ้ง merece. ความข้อหาบุกรุกได้นะคุณ คุณต้องรัก คุณต้องรัก Oh, quiero borrarle esa sonrisa de la cara con parte. คุณต้องรัก คุณต้องรัก คุณต้องรักครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมพูดเหมือนผมทารุณลูกตัวเองลูกปากเลยนะ Ay, Dios mío, lo sinvergüenza que tiene que ser. Ay, no estoy soportando. No estoy soportando. เป็นอะไรหรือเปล่าพูดกับผมสิ คุณต้องรัก คุณเป็นอะไรหรือเปล่า Ay, va a ser cuando termine con él. รักมีเรื่องจะบอกมหาสมุทรไม่ใช่เหรอฮะ ¡Cállese! No lo soporto. Por favor, que alguien lo lance por esas escaleras. Y es que también el hombre no lo puede hacer más obvio. No creo que Mood le crea. ฉันอยากจบทุกอย่าง O sea, literalmente le dijo, ¿no tienes algo que decirle? เรื่องของเราอะ Y justo inmediatamente después él le dice esto. O sea, เรามายกเลิกสัญญากันเถอะไม่ฉันไม่เลิก แต่ฉันจะเลิก กับนายเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ คุณไม่ยอม มหาสมุทรต่อแล้วคุณจะพูดยังไง ผมก็จะบอกว่าไม่ ฉันไม่ต้องการนายแล้ว ผมไม่เชื่อ ฉันเบื่อนายแล้ว no va a creer nada de lo que digas. A este punto te conoce como la palma de su mano. ต่อจากเนี้ย เราจบกัน No crea que ha ganado hoy. รักบอกคุณชัดเจนแล้วใช่ไหม Cada vez que abre la boca. Dios mío, un monstruo crece en mí, se los juro. ¡Oh! Dios mío, Dios mío. Por eso la gente se vuelve loca y mata gente. Dios mío. คุณก็ออกจากบ้านรักได้ละเก่งมากลูก พรุ่งนี้นายต้องออกจากบ้านฉัน คุณมาบอกว่า ผม
คุณไม่ต้องทำตามสัญญานี้แล้วใช่ไหมใช่ ไม่ต้องทำตามที่คุณสั่งแล้วใช่ไหม Eso incluye muchas otras Sí. cosas. ดีครับ Mi vida. ผมก็ไม่อยากทำตามที่คุณสั่งเหมือนกัน Eso, mi rey. โอ๊ย Lo que esperaba por esto. Lo que esperaba por esto. พอเราตั้งหมัดแล้วพูดจาพูดคนขึ้นมาจะให้ว่า A ver, ahora enfréntate tú mismo a él. คุณเข้าคุก ¿A quién van a meter a la cárcel aquí esa otra persona? ไอ้หยุดไอ้รักข้ามมันสิว่าไอ้รักหยุดปล่อยกู Ay, mi vida. Tranquila. Ay, lo duro que debe ser para él esto. มาก็พอแล้ว พอแล้ว พอได้แล้ว ไม่ คุณไม่ได้สิทธิ์มาตัดผมแล้ว ในเมื่อผมไม่ต้องทำตามที่คุณสั่ง ขอทำตามใจเดิมบ้างเถอะ Si eso incluye darle una paliza al monstruo ขอ este, ตัวเองนะ pues adelante. ¿Qué dijo? ผมเป็นคนปวดที่ ¿Quién me quitó el collar? ลองเจอคนดีที่ชีวิต ¡Ese es mi hombre! คุยกันแล้ว ¡Ese es mi hombre! ต้องการเท่าไหร่ผมจะมีปัญญาจ่ายเอาออกมาเลย Te vas a tragar todo ese dinero, te lo vas a meter por donde no te pega la luz. อย่างมึงอ่ะต้องเจอคนอย่างนี้ Así es, bebé, así es. เก่งหรือคุณอ่อนแอกว่า เก่งนึงนี่หลอกเมียลูกตัวเองอ่ะมหาสมุทรพอได้แล้ว นี่นายไม่ได้ยินที่พ่อฉันพูดหรือไงอ่ะ Mi vida. เขาจะไม่จบแค่นี้รู้หรือเปล่าเขาทำอะไรลงไป เขาจะทำอะไรผมได้ เขาจะฆ่านาย เขาทำอะไรผมไม่ได้หรอกทำไมจะทำไม่ได้ ก็เขาเป็นคนฆ่าหมอไม่ได้ฆ่า คุณไม่รู้เป็นอุบัติเหตุคุณมองนี่ Siempre lo supo. Solo que pues el desgraciado este jugó con su mente todo el tiempo. มันแค่แกะปิ้นป้อนหลอกคนไปทั่ว Eso, mi amor, dile. แล้วคุณก็รู้ดีว่ามันไม่กล้าฆ่าใครหรอก No se atreve a hacer nada por él mismo. ผมไม่กลัว Ya puedes dejar de tener miedo. Y puedes dejar de sentirte culpable. แล้วครั้งนี้ก็จะไม่มีใครตายเหมือนกันจริงใช่ไหม นายพูดจริงใช่ไหม จริง คุณมองเขาให้เต็มตา Mira, míralo, simplemente es una rata inmunda. Animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho. ไปเลย ไปมึง No, mi bebé. รักช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อ Que te ayude tu dinero. พ่อ รักเคยกลัวพ่อมาตลอดตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อยังเห็นรักเป็นลูกอยู่อะพ่ออย่ามายุ่งกับรักอีกเลย พ่ออย่ามายุ่งกับคนที่รักได้ไหม ให้มันจบตรงนี้เถอะ No sé qué tanto sirve el pedirle las cosas, por favor, pero pues. Me alegra que por Pero fin no voy a apostar, esté viendo la realidad. อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกคุณคิดว่าผมมาที่นี่ได้ไง ผมได้คุยกับแม่คุณ แม่คุณเป็นคนบอกว่ามันอยู่ที่นี่ แล้วยังบอกด้วยว่าถ้ามันอยู่ดีมีสุขทุกวันเนี่ยฉันแม่คุณตรงนั้น แต่คุณบอกว่า
จะเลิกแล้ว ¿Qué? Pero también ahora es gracias a ella. แต่คุณหลิวบอกว่าจะเลิกแล้ว ¿Ella también le ha estado pagando? ไม่มีทางหรือไม่มีวันทิ้งกู คุณหลิวก็บอกว่ามึงจะพูดแบบนี้ทางในฝากเขาบอกว่าถ้ามึงอยากให้เธอเลือกเธอก็จะเลือกแล้วมึงก็รู้ดีนะว่าเธอจะเลือกอะไร ¿Y por qué la madre esperó todo este tiempo para...? Quizá no sabía que todo este tiempo también estuvo molestando a su hijo. Bueno, no sé. ถ้ามึงยังไม่หยุด ทุกอย่างที่เธอเคยให้มึงมาเธอจะเอาคืนให้หมด Probablemente también a ella la amenazaba con dañar o con buscar a su hijo y a su hija, ¿verdad? Y ella, al intentar protegerlos, pues le siguió pagando. Al igual que lo que estaba haciendo Rack con su sobrina. คิดดูดีนะไปเลย ผมจะไม่ติดต่อหาพ่ออีก จะไม่ส่งเงินให้พ่ออีก แล้วก็จะไม่ฟังสิ่งที่พ่อพูดอีก ให้มันจบตรงนี้เถอะนะพ่อ รัก ไปกับคุณ รักเดี๋ยว A ver cómo te las arreglas. Aunque debería estar tras las rejas este hombre, la verdad. Loบอกทุกคนหมดแล้วก็คุณจะ ¿Se podrá decir que por fin todo terminó? O quizá el viejo este decida vengarse de alguna manera. No sé, igual tengo un poco de miedo. เราบอกทุกคนหมดแล้วก็คุณจะเป็นไร นายคุยกับแม่ฉันตลอดเลยเหรอ เปล่าครับ ผมเพิ่งคุยก่อนที่จะไปหาคุณ ตอนนั้นผมอยู่กับคุณขวัญเลยติดต่อแม่คุณให้ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแม่ก็คิดเหมือนกัน เรายังส่งเงินให้พ่ออยู่เพราะไม่อยากให้พ่อมายุ่งกับพวกเรา Y de eso el desgraciado se estuvo aprovechando. นั่นสินะ ฉันไม่ได้คุยกับแม่นานขนาดไหนแล้วนะ Supongo que él de todos modos guardaba cierto resentimiento hacia ella. ไม่เป็นไรนะครับ ฉันก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ ถ้าไม่โอเคก็บอกว่าไม่โอเค It's okay not to be okay. อย่างน้อยก็ตอนนี้อยู่กับผม ฉันไม่โอเค เห็นไหมแค่พูดออกมาเอง Soy muy mal. Ah, decía, estoy muy mal. ฉันไม่ได้อยากจะส่งเงินให้พ่อ แต่ก็กลัวพ่อจะมายุ่งกับพี่ขวัญแล้วก็มีนา ฉันไม่ได้อยากจะคิดว่าเป็นเพราะฉันที่ทำให้อาหมอตาย แต่ฉันก็ทำไม่ได้ ฉันอยากจะเชื่อว่าพ่อจะไม่ทำร้ายใคร แต่ฉันก็กลัว เราฉันก็ไม่อยากจะฉีกสัญญาของนายด้วยอ่ะ ไม่ได้อยากจะไล่นายไปไหนอ่ะ แต่ถ้าเกิดฉันไม่ทำแบบนั้น Lo sabe, mi amor, lo sabe. นายอ่ะ ฉันไม่โอเคเลยสักนิดที่ทำแบบนั้นกับนายไปอ่ะ ฉันขอโทษ ขอโท
ษที่ทำแบบนั้นกับนาย ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้อยากทำผมรู้ครับ แล้วฉันก็ยังบอกให้เราจบกันน่ะ แถมฉันยังบอก Mi vida, sabemos que cada palabra acerca de eso fue mentira. Qué bonita manera de callarlo. ผมสุขผิดกับผมเนี่ยอย่าโทษตัวเองนะครับ ฉันอาจจะทำไม่ได้ ขอโทษ คุณนี่ขี้โกงชะมัดเลยนะ คุณโมแต่ขอโทษ ¿Qué reglas? แล้วผมจะ Si ya no hay acuerdo. นี่นายโกรธฉันเหรอ Mi amor. คุณอะไปไหนก็ไม่ยอมบอก รู้ไหมผมใจหายใจคว่ำแค่ไหน แล้วที่คุณพูดวันนี้อีกอะ เจ็บจี๊ดไปหมดเลย แต่โชคดี ผมเป็นคนหน้าได้ อีกอย่างนะคุณ Easy, güey. พ่อคุณอะหน้าหนาชะมัด También. ผมต่อยไปทีนี่เจ็บไปหมดเลยอะไม่รู้ว่าแผลมันเปิดหรือเปล่า Ay, Mood, lo amo mucho. เจ็บมากไหม เจ็บสิคุณเนี่ย โอ้ย Ay, miren cómo se hace el pobrecito. โอ้ยเจ็บโอ้ย Que lo compenses por los daños causados, dice. ไม่ต้องคุณแผลแค่นี้เอง แต่ถ้าคุณจุ๊บสักทีนี่ Tú eres su medicina. เฮ้ยไม่ได้ไปโดนแผลนะคุณ Ay, igual lo besó. ดีขึ้นไหม Voy a llorar de lo bonitos que son. คุณทำแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะเก็บวันละหลายๆครั้งไปเลย ผมไม่เป็นไรจริงๆคุณ เวลาก็หมด ครับ ขอบคุณนะ Mahasamud llegó en el momento preciso a su vida. Llegó como un milagro. Como un rayito de luz entre tanta oscuridad. หลับไปแล้วส่วนคุณเองก็กลับบ้านในพักเถอะ เดี๋ยวผมดูแลคุณต้องรับต่อเอง ทำไม มองผมอย่างนั้นหาเรื่องอะไรมาอีก เปล่า ไม่ควรทำแบบนี้ได้ไงคะ คุณหมายถึงเรื่องไหนล่ะ ทุกเรื่องที่คุณทำให้พี่รับทำเพื่อพี่รับอะ El poder del amor. มองผมดีขึ้นมาเหรอ ก็คุณทำเพื่อพี่รับขนาดนี้อะ Por fin se van a empezar a llevar bien. Van a tener una charla sincera. ที่คุณถามนะ ไม่ใช่ว่าทำได้ยังไง ผมแค่อยากทำ ผมไม่อยากมาเสียใจทีหลัง ผมโตมาโดยเรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง
quizá lo tome como un consejo, nuestra Mook. แล้วถ้าพี่รักไม่รับรักคุณอะ La pregunta fue por su situación también, ¿verdad? Quiere saber qué haría él en su แต่ lugar. ผมแค่ต้องยอมรับแต่อย่างน้อย Lo intentaste, ผมก็ทำเต็ม lo ที่แล้ว diste todo. Ok. คุณอยู่กับพี่รักไปตลอดได้ไหม Él con gusto, mi amor. เรื่องนี้ Con tal de que Rack se lo permita. ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจคุณต้องรับ ไม่ใช่ผม Mood. Mood es un amor. Lo amo mucho. Lo amo mucho. นี่พี่รู้ว่ามันเนี่ยวันนี้มันเดือนไหนแล้วพฤศจิกแล้วด้วยนี่พี่รู้วันรู้คืนมันเนี่ยวันนี้มันเดือนไหนแล้วพฤศจิกแล้วด้วยพี่คนอื่นเขาเปิดร้านตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่นี่พี่หายหัวไปกี่เดือนแล้ววะ Su amigo. จะไม่ทำแล้วใช่ปะร้านดำน้ำเนี่ยผมจะได้ไปหางานอื่นท กูรู้นะว่าอยู่ไหนแล้วอะ ำแล้วพี่จะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เจ๊งหรอก ไอ้เวรนี่ ปากหมาเนี่ยมึงเนี่ย หรือไม่จริงอะพี่ กูขอเวลาหน่อย En algún momento va a tener que volver, ¿verdad? Porque él también tenía proyectos allá. Su proyecto de joyería. อาทิตย์หนึ่งกูขอเวลามึงอีกแค่อาทิตย์เดียว Ok, nos vamos a tener que enfrentar a una última situación en el siguiente episodio. Ay, ese es él haciendo su pulserita. Después de que Rack se enteró de cuánto le gustaba a Mood él en camisón, nunca más se lo quitó, ¿eh? Ahora viste eso nada más. ออกมาทำไมครับยุ่งเยอะนะ นอนไม่หลับอ่ะ Lo escondió. Debe estar dividido porque pues una parte de él นาย sabe ทำอะไร que อยู่ Rag lo necesita ออกมาดู y น้ำครั no บ quiere dejarlo solo y luego Oh, bueno. está su proyecto. ออกมาดูน้ำครับ นายคิดถึงบ้านเหรอ ถ้างั้น เอาไว้ฉันทำงานเสร็จหมดแล้วอะเรากลับบ้านนายกันไหม คุณจะไปด้วยเหรอครับแล้วนายจะไม่ฉันไปด้วยหรือไง Ok. ผมขึ้นอยู่กับคุณครับ Entonces el problema está resuelto.
porque Rack mismo se ofreció a acompañarlo. Por eso le dijo una semana, porque ya lo habían planeado. Aunque quizá no coincida el tiempo, ¿verdad? Porque él dijo una semana, pero él dijo cuando termine su trabajo. Ay, lo bello es que se venga ahí, güey. Con el río de fondo. Las piernitas de Rack. Esas piernitas que conquistan a ออก Mood. มาล่านะครับ นี่อะไรอ่ะ A ไอ้รัก despedirme. เปิดประตู หมดกลับไปที่เกาะแล้วมึงจะให้ทุกอย่างจบแบบนี้จริงเหรอ นายพูดแบบนั้นออกมาทำไม แล้วผมต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ ผมถึงจะได้ความรักจากคุณ Oh ไม่ my ทำแบ god. บนี้เสียละมึงยังตามไปทันเว้ย หัวใจของผม ความรู้สึกของผม ผมรักคุณ Ay, lo va a ir a buscar. O sea que antes de eso se van a separar nuevamente. ¡Ah! Ok, pero al menos ya sabemos que va a terminar bien. Y bueno, es obvio. Pero igual, güey, en cierto modo duele. Miren nomás en qué pose capturé a Ford. O sea, miren eso. Miren eso. Es que yo le puedo poner pausa en cualquier momento y siempre va a tener una pose de modelo el desgraciado. Y bueno, chicos, este fue el episodio 9 de Love Sea. ¿Qué episodio para más bonito? O sea, obviamente también tuvimos momentos tristes y de tensión, pero la manera en que se resolvió todo fue tan linda. O sea, Mood, es que Mood, yo sabía que no había manera de que le crea a Rack cuando le decía que quería terminar con él, que quería cancelar el contrato y todo eso. O sea, es que también el señor güey no piensa, ¿verdad? La situación era más que obvia. Aunque supongo que igual no le preocupaba mucho que Mood crea de verdad que Rack quería terminar con él, sino más bien confió en que Mood iba a respetar lo que Rack quería o lo que le estaba pidiendo. Pero no contó con la astucia de mi hombre, con el valor y la madurez de mi hombre, y no supo que iba a manejar la situación. Él se iba a encargar de todo. O sea, le dio su merecido. Él sabía perfectamente que él no iba a ser capaz de hacer nada de lo que decía. O sea, su único poder aquí era el que Rack mismo, pues de alguna manera le daba. Bueno, Rack y toda su familia, por el miedo que él había implantado en todos ellos durante todo este tiempo. Y obviamente después de todo lo que han pasado todos ellos, pues es entendible. Pero pues Mood no llegó aquí para ser una víctima más. Llegó para ser el protector de su hombre y de la familia de su hombre. Y el viejo ese no se esperaba eso. Entonces, amé cómo le dio su merecido. Amé los puñetazos que le dio. Hubiera deseado que le hubiera dado más. Hubiera deseado que lo hubieran mandado a la cárcel también por abuso infantil. Pero bueno, algo es algo. Al menos Rack finalmente abrió los ojos. Mood de alguna manera le ayudó a desconstruir, no sé si se dice deconstruir o desconstruir, esa imagen tan tenebrosa y peligrosa que él mismo había formado, o sea, que el padre de Rack había formado en él, en su cabeza. Le hizo ver cuán vulnerable y patético era realmente el hombre ahí tirado enfrente de él. Y eso fue un gran comienzo para que finalmente Rack tome la decisión de que, a pesar de aún tener miedo hacia él, ya no iba a caer más en su juego, ya no le iba a dar dinero, ya no le iba a temer, ya no le iba a responder los mensajes. Entonces, pues fue un momento bastante gratificante de ver, ¿saben? Me llegó mucho la escena de él recordando su infancia y el miedo que le tenía desde niño. Y luego el contraste con el Rack de ahora finalmente tomando la fuerza necesaria para enfrentarlo. Fue épico, o sea, hasta lágrimas me sacó. Nos enteramos también de cierta situación paralela con respecto a su madre, porque al parecer su madre también había estado haciendo lo mismo que Rack durante todo este tiempo para proteger a sus hijos, lo cual de alguna manera le da cierta redención de personaje, pues porque de cierto modo ella también tiene bastante responsabilidad, no más que el padre obviamente, en todos los traumas que Rack ha estado cargando durante todo este tiempo. Como les dije, no sabía si para el día de hoy ella seguía siendo la misma persona o se había cambiado. Pensé que de hecho seguía en contacto con Rack, pero al parecer no, se habían distanciado ya desde hace mucho tiempo.
y ahora que nos enteramos de este paralelismo de las situaciones, pues nos da a entender que de alguna manera ella se preocupa por sus hijos, ¿saben? Luego de todo el lío ya por fin tuvimos más escenas de romance entre nuestros chicos. Cada vez que los veo me derrito, les juro. Mut es un amor, la manera en que siempre le recalca a Rak que está bien no sentirse bien siempre, la manera en que siempre le demuestra comprensión y valida sus emociones. O sea, creo que si Mut no fuera buzo hubiera sido un excelente psicólogo también. La verdad. Pero bueno, chicos, nada, cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. A mí me gustó mucho la manera en que se resolvieron las cosas, al menos hasta este momento. Ya vamos a ver qué viene en el siguiente episodio, porque al parecer aún se nos vienen ciertos problemillas, pero probablemente van a tener una solución más fácil, por así decirlo. Así que nada, yo como siempre los estaré leyendo. Pero bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.